Hepinize çocuksu günler. Efendim alerji mevsimi geldi. Çocuklar öksürüyor, hapşırıyor, burunları akıyor. Bir sürü de alerjik çocuğumuz var. Peki bu bir alerjik öksürük mü? Yoksa bir üst solunum yolu enfeksiyonu mu? Nasıl anlayacağız? Öncelikle biz neden öksürüyoruz? Aslında öksürük bronşlarımızdan ve trakeamızdaki reseptörlerden beynimizin öksürük merkezine giden bir uyarı sonucu bir refleks olarak solunum yolunu temizlemek için vücudun yaptığı bir mekanizma. Öksürerek aslında solunum yolunu açmak ve temizlemek istiyor vücudumuz. Peki alerjik öksürükte bu nasıl oluyor? Alerjenle maruz kalındığında vücudumuzda histamin adı verilen bir madde salınıyor. Bu madde burun pasajlarında şişme yapıyor, burun akıntısı yapıyor, gözlerde şişme yapıyor, bronşlarda bir miktar spazm yapıyor. Bütün mukozalardan akıntılar, burundan işte geniz akıntısı yapabiliyor. Aynı zamanda yoğun bir hapşırık yapabiliyor. Ama aynı bulgular soğuk algınlığında da aynı mevsim dönemlerinde saptandığı için hepimizin kafası karışıyor. Acaba bu çocuk alerjiden mi öksürüyor yoksa üst solunum yolu enfeksiyonundan mı öksürüyor? Bunu ayırt etmek hem tedavi için hem de sizin için son derece önemli. Peki nasıl ayırt edeceğiz bunu? Öncelikle alerjik öksürüklerde çocuklar alerjene maruz kaldığında öksürürler. Alerjeni ortamdan çıkardığınızda çocuk tamamen düzelir. Yani başlangıcı son derece ani ve hızlıdır. Arkasından da hemen alerjen ortamdan gittiğinde çocuk tamamen normale döner. Oysa ki üst solunum yolu enfeksiyonlarında öksürüğün ve burun akıntısının belirli bir süresi vardır. 5 ila 7 gün kadar sürebilir. Üst solunum yolu enfeksiyonlarındaki öksürüklerde çocuklarda ateş olabilir, karın ağrısı olabilir, burunda yeşil bir akıntı olabilir aynı zamanda. Genel bir halsizlik, ishal, kusma, karın ağrısı gibi diğer enfeksiyon bulguları da olur ve en önemlisi de alerjik öksürükte ateş olmaz ama üst solunum yolu enfeksiyonlarında ateş biliyorsunuz ki en sık rastladığımız bulgulardan biri çocuklarda. Neden bu ayrımı özellikle yapmak istiyoruz? Çünkü alerjik öksürüklerde tedavimizle üst solunum yolu enfeksiyonu tedavilerimiz tamamıyla farklı oluyor biliyorsunuz. Eğer çocuğunuzda üst solunum yolu enfeksiyonu çok sık görünüyorsa ya da her üst solunum yolu enfeksiyonunda alerjiyle birlikte öksürük eşlik ediyorsa, hatta çok sık kulak iltihabı ve sinüzit geçiriyorsa, öksürüğünüzde 14 günden uzun sürüyorsa işte bu çocukta alerjiden şüphelenmeniz lazım. Ortamdaki bazı alerjenlerden kaçınmamız mümkün değil. Neler mesela? Ev tozu akarları, polenler gibi. Bu durumda da İmmünoterapi dediğimiz antijeni duyarsızlaştırma yöntemiyle çocuğunuzun alerjine karşı reaksiyonunu, bağışıklık sisteminin reaksiyonunu düzeltebilirsiniz. Bunun için çocuk alerji uzmanına mutlaka başvurmanızı öneriyorum. Biliyorsunuz alerjiler son zamanlarda çok arttı. Eğer siz alerjik bir bireyseniz doğal olarak genetik faktörler de etken olduğu için çocuğunuz da alerjik olacak. Bir tane ebeveyn evde alerjikse çocuğunuz %30'dan fazla alerji yaşayacaktır. Ama iki ebeveyn birden alerjikse çocuğunuz %70 oranında alerjik bir birey olacaktır. Bunu asla unutmayın. Çocukların daha az alerjene maruz kalması için bazı önlemler almamız gerekecek. Mesela evdeki alerji ve polenleri, ev tozu akarlarını daha fazla tutma kapasitesi olan tüylü şeylerden uzak durabilirsiniz. Örneğin tüylü halılar, peluş oyuncaklar, bunlara dikkat edebilirsiniz. Çocuğunuzun odasının daha sade olmasını tercih edebilirsiniz. Sabahları uyanır uyanmaz mutlaka bir camı açıp odamızı havalandırıyoruz biliyorsunuz. Ama çok yoğun alerji dönemlerinde özellikle de kırsal alanda ya da bahçe katında oturuyorsanız sabah erkenden havalandırma yapmanızı önermiyorum. Öğleden sonra biraz daha güzel bir şekilde daha az alerjen alarak odanızı havalandırabilirsiniz. Çocuklarınızı çok fazla rüzgarı olan ve polenlerin havada uçuştuğu dönemlerde açık havalara çıkarmamakta fayda var. Bunun yanında bol su içerek çocuklarınızın burnunu açarak alerjenlere daha az maruz kalmalarını sağlayabilirsiniz.
Günümüzde alerjiler son derece arttı. İsterseniz genetik deyin, isterseniz teknolojik hayat, isterseniz kırsal hayattan uzaklaşan bir yaşam tarzı deyin. Her ne derseniz deyin, alerji hayatımızda daha uzun süreler devam edecek. Biz de onunla savaşmayı, tedavi etmeyi ya da başa çıkmayı bir şekilde öğreneceğiz. Hepinize çocuksu günler.